goście weszli w porządku i stanęli za stołem. Podkomorzy najwyższe brał miejsce za stołem. Z wieku mu i z urzędu ten zaszczyt należy. Idąc, kłaniał się damom, starcom i młodzieży. Przy nim stał kwestarz, sędzia tuż przy Bernardynie. Bernardyn zmówił krótki pacierz po łacinie. Mężczyznom dano wódkę. W ten czas wszyscy siedli i chołodziec litewski milcząc żwawo jedli. Bigos grzano. W słowach wydać trudno bigosu smak przedziwny, kolor i woń cudną. Słów tylko brzęk usłyszy i rymów porządek, ale treści ich miejski nie pojmie żołądek. Aby cenić litewskie pieśni i potrawy, trzeba mieć zdrowie, na wsi żyć, wracać z obławy. Przecież i bez tych przypraw potrawą nie lada jest bigos, bo się z jarzyn dobrych sztucznie składa. Bierze się doń siekana, kwaszona kapusta, która wedle przysłowia sama idzie w usta. Zamknięta w kotle, łonem wilgotnym okrywa wyszukanego cząstki najlepsze mięsiwa. I praży się, aż ogień wszystkie z niej wyciśnie soki żywne, aż z brzegów naczynia war pryśnie i powietrze dokoła zionie aromatem. Bigos już gotów. Tyle o bigosie Adam Mickiewicz. Bigos, choć mu różne przypisują początki, tak zagościł na naszych polskich stołach, że trudno wyobrazić sobie bez niego jakiekolwiek święta czy inną uroczystość. Jest potrawą niezwykłą, bo nigdy nie wychodzi tak samo. Smakuje inaczej nie tylko z każdego garnka, ale i z każdego gotowania. Nasze drogie panie nagotowały nam dziś bigosu o specjalnej nazwie. Gościnny, bo dla gości sercem przyprawiony. Znamy też inne rodzaje bigosu. Myśliwski, kapusta w garnku, mięso w lesie. Na winie, co się na winie, to do bigosu. I bigos zajęczy, zjesz i zajęczysz. Miejmy nadzieję, że nikt jednak dzisiaj jęczeć nie będzie, bo dopiero byśmy narobili bigosu. Życzymy smacznego, bo wystygnie.